Медицинон лӕггӕдтӕ ног хуызы Уыналы цӕрджытӕ ахӕм хорзӕхӕй фӕхайджын сты. Абон дзы кадджын уавӕры байгом байгом кодтой ног медицинон уагдон. Фыццаг ӕххуыс райсын дзы ныр уыдзӕн ӕнцондӕр, цӕмӕй сифтонг кодтой ног фелсырон-акушерон пункт. Ӕмӕ куыд ацыд кадджын мадзал, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уыналы ныртӕккӕ цӕры 121 адӕймаджы. Ног фелсырон-акушерон пункты байгоммӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фелсыр Хъайттаты Валентина Уыналы кусы 38 азы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр сын бынӕттон администрацийы рахай кодтой рӕстӕгмӕ бынат, уым ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Раздӕр дон кӕцӕйдӕр хастам, ну, хӕстӕг ранӕй, фӕлӕ уӕддӕр мидӕгӕй нӕй дон. Ам та хъарм дон дӕр ис парахатӕй, хъарм батарейтӕ дӕр кусынц. Фӕлӕ-иу хъарм уыди, фӕлӕ афтӕ нӕ, ӕртӕккӕ куы рбацыд, нӕ зӕрдӕ райы. Мӕ Зӕгъын мӕ фӕнды тынг, тынг, тынг стыр бузныг, ацы программӕ чи хъуыды кодта, мӕнӕ нӕ хицау. Ног фелсырон-акушерон пункт кӕй байгом ис, уымӕй цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр барухс сты. Уый фӕдыл ма бӕрӕгбон дӕр сарӕзтой. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алыг кодтой сырх лентӕ ӕмӕ ног бынатӕн ракуывтой ӕртӕ чъирийӕ. Абон Уыналы хъӕубӕсты цы хъуыддаг сарӕзтой, ахӕм хъуыддаг никуыма ӕрцыди Уыналы хъӕубӕсты. Ӕмӕ йӕ чи скодта, уыдон цардамонд бирӕ уӕд, Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Мӕнӕ удӕнцой скодтой дохтыртӕн дӕр сӕ бынат рӕсугъд, хъарм, дон. Хуыцау сын, иунӕг Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Уыдон уыцы хъуыддӕгтӕ махӕн чи аразы, уыцы хицауадӕн. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан, Алагиры районы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен. Бынӕттон цӕрджытӕн ракодтой арфӕйы ныхӕстӕ, медицинон лӕггӕдтӕ сын амӕй фӕстӕмӕ ног уавӕрты кӕй кӕндзысты, уый тыххӕй. На самом деле очень радостно и приятно, потому что те национальные проекты, которые реализуются на территории нашей страны, в частности в нашей республике, мы тоже причастны к этому. И нам очень хочется, чтобы жителям республики, особенно таких отдаленных горных населений, населенных пунктов, было комфортно и удобно. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы национ проекты фӕлгӕты байгом кӕндзысты 36 фелсырон-акушерон пункты. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты та тагъд рӕстӕг скусдзысты мобилон фелсырон пункттӕ. Пелиты Сабина, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.